Oiga, abuelito, ¿qué chingados hacemos en el bosque? Cállese a la verga, mijo. Estamos buscando brujas para darles una descalabrada. Abuelito, pero aquí no hay brujas, solo hay extraterrestres. Esa mamada que mijo, las brujas sí existen, los extraterrestres no. Abuelito, entonces, ¿qué es eso que está en el cielo? La verga, mijo, es un alienígena. Saludos terrícolas pendejos, vengo en paz, solo vengo a chingarme unos frijolitos bayos, así que más vale que me den frijolitos bayos o si no les voy a meter este pepinote. Abuelito, le dije que eran reales, ahora ¿qué verga hacemos? Muy simple, mijo, solo le meto un plomazo. Chingados, yo solo quería frijolitos bayos. ¿Cuánto crees que nos echa el carrero por esta mamada, mijo? No sé, abuelito, mejor vámonos por unos tacos de caca.